Šalgidžije, meteri, čočeci, ovamo bre, ovamo braćo moja slatka, ti ispred mene, a vi do njuma, oko njuma, ama ne stajili, jedno do drugo. Takoj, moj brat, Katil, moj brat krvnik, moj brat, nikad sreću da ne vidim, jednako kući, ete, se dom sam kući. Dobre, sviri, da sviriš kako nigde nikog nemam, ni brata, ni tatka, ni majku, ženu, eno mu od brašno i testo oči mu se ne vidi. Nigde ja nikog nemam, nikog. De, toj da mi sviriš, moju pesmu da sviriš. Posle 32-3 godine danas sam prvi put ušao u ovu kuću posle Dobričine smrti. Uznemiren sam. Čika Dobrica i tetka Mela bili su divni domaćini i divni učitelji. Učio me je možda danas staromodnom ponašanju glumca, da se na sceni može reći i uraditi ono što se može reći i uraditi pred roditeljima. To je bila zakonitost ponašanja koju je čika Dobrica poneo iz Minhenske škole, gde je bio stipendista kod našeg Joce Savića i koja je ostavila lepe tragove u ponašanju. Dolazili smo ovde, mlađi glumci, da čestitamo Božić i Uskrs, jer to je bio nepisani zakon pozorišta da mlađi glumac na Božić i Uskrs mora da dođe kod doajena na čestitanje. 1947. godine, tek kad sam završio glumačku školu, dobio sam ulogu Stojana u Koštani za proslavu 50 godina Dobrice Milutinovića. Čika Voja Jovanović, koji je isto stanovao na Dorćolu kao i ja, nekako u blizini čika Dobrice, sastajali smo se svako jutro kod Sotirovića, preko puta električne centrale, na kafi i sačekivali čika Dobricu da naiđe. Izlazio je odavde odmerenim hodom, nikad brzo, nikad sporo. Prvo svratište mu je bila Kremna. Tu je popio kafu. A kod Sotirovića uvek se kao iznenađivao otkud nas dvojica, čika Voja i ja. Onda je popio jednu rakiju i kafu i krenuli smo ka Narodnom pozorištu na probu. Ovo je Beograd u koji Dobrica Milutinović stiže sa Niškim Sinđerićem uleto 1898. Već u decembru te godine, na preporuku Milovana Glišića, postaje privremeni član Kraljevskog srpskog narodnog pozorišta. Do Beograda put ga vodi od Niša, gde je rođen 1880. i gde u kafani Knez Mihajlov gleda prve pozorišne predstave, preko Kragujevca, u kome ga za glumu ohrabruje profesor Jovan Maksimović, pa Paraćina, u kome ponavlja četvrti, pa Jagodine, u kojoj ponavlja, ali ne završava 5. razred gimnazije, pa opet preko Kragujevca, iz kojeg prekinuši školovanje odlazi u Niški Sinđerić i prvi put se na sceni pojavljuje 7. januara 1898.
U Beogradu u prvo vreme u Dobrici vide pevača pre nego glumca. U muzičkim komadima uglavnom statira ili peva manje role. Ali već 1900. on je Gennaro u Lukreciji Borđi, a 1901. kao Žaneto, partner velikoj Veri Nigrinovoj u Kopeovom namerniku. Posle te uloge dobija stipendiju za studije kod čuvenog reditelja Joce Savića u Minhenu. Narodne novine pišu tim povodom. Milutinović ima volje, no mi mu savjetujemo da se još više trudi i kada mu je data prilika da se još bolje usavrši, te da opravda naše očekivanje i doprinese svome glasu. U Minhenu će zbog narušenog zdravlja ostati samo nekoliko meseci, ali će kod Savića proći prvu ozbiljnu glumačku školu. Od 1903. Dobrica ulazi u veliki repertoar. Igra Hljestakova, pa Don Carlosa, Maksima Crnojevića, Sida, Romea. Politikin pozorišni hroničar povodom Romea zapisuje: Gospodin Milutinović je gotovo dorastao ovoj ulozi. On je mlađan i razuman, pun topline i osjećaja, dopadljiva pojava i raspolaže izvanredno prijatnim organom koji pokaž što osvaja. Gospodin Milutinović nije još do duše dovoljno sređen, nije još uglačan u punoj meri. Ali to će se sve izravnati i doći na pravi put, a on je, pokraj svega toga, uvek jedna od najsimpatičnijih pojava na našoj pozornici i najbolji glumac mlađega naraštaja. On je stasao duhovno, mislim, stasao psihološki, stasao u jednom interesantnom razdoblju srpske istorije. Posle obaranja dinastije Obrenovića nastala je, može se reći, treba reći, velika demokratizacija srpskog društvenog života. U tome životu bilo je vrlo zanimljivih ljudi, od kojih je jedan bio velika Skerlićeva, velika Dobričina ljubav, to je Jovan Skerlić. To je period izjašnjavanja za slobodu, period traženja slobode štampe, period, razume se, jugoslovenstva. Jugoslovenstvo je bilo proklamovano u Srpskom književnom glasniku u čitavom nizu i članaka i anketa koje je Skerlić pravio. Dakle, jedno vreme prepuno vrlo interesantnih zbivanja koja su nekako zahvatila ceo život. Vrlo zanimljiv trenutak toga razdoblja, tog velikog razdoblja demokratizacije Srbije i borbe za slobodu, bio je onaj trenutak kad je anektirana Bosna i Hercegovina, 1908. godine. Tada su dve, kažu, najvidljivije, dve najznačajnije ličnosti na ulici, jer je, kako se to danas pogrdno kaže, narod na ulici hteo da uzme stvari u svoje ruke. Narod je progovorio i u tome narodu bili su najglasniji dva čoveka iz pozorišta. Jedan je bio Branislav Nušić, a drugi je bio Dobrica Milutinović. Dobrica je recitovao neku deklamaciju, tako moram da kažem, to nije bila prava poezija, ali neka vrlo zapaljiva rečitost je nekakvog pesnika, čiji prvi stih glasi "Ćesare, čuj me". On se obraćao austrougarskom caru, tražio srpska prava, bunio se protiv aneksije. Ćesaru, čuj me, još ima dana, još ima leka, još ima puta, da se isceli ta grna rana, sa srca naše krvava ljuta. Još koji cacna samo razdvaja od nepamćene, od ljute vojne, kakvu je samo vodila raja s legionima od sile bojne. Do 1923. Dobrica će odigrati više od 150 uloga, što u malim i beznačajnim, što u velikim komadima, nemilice se trošeći. Te 23. Narodno pozorište će posebnim svečanostima obeležiti četvrt veka njegove glume. Nušić tada piše: Milutinović je veliki glumac, jedan od onih koji ostavljaju traga za sobom, jedan od onih koji se teško zamenjuju. Savremenici često ne osjećaju veličinu onih koji će obeležiti njihovu epohu. Oni to osjećanje stiču tek nad grobom izgubljenih. Dobrici su 43 godine. Ako ćemo da govorimo o Dobričinoj spoljašnosti, on je bio prosto lepotan svoga doba. I njegova glava, i njegova pojava, i njegov stas, i njegove ruke, i njegove noge. I sve to je bilo skladno i divno
i odgovaralo je toj našoj scenskoj umetnosti. A njegova unutrašnjost, taj njegov divni, zvučni bariton koji je odjekivao kao orgulje, onda taj njegov temperamenat, taj njegov furiozni temperamenat kada je prelazio preko pozornice, onda ta njegova strasna igra na pozornici. On se kretao prosto kao panter. On je morao da grabi publiku i samom svojom pojavom on je već ugrabio publiku za sebe. Zvali smo ga Čika Dobrica. Kao sva deca u Srbiji patrijarhalno vaspitana. On je za nas bio Čika Dobrica iz jednog beskrajnog poštovanja i nekog milja koje smo osjećali prema njemu. On je bio živa legenda koja se tu kretala između nas. Videli smo ga na ulici, u kafani. On je tu bio prisutan u tom svom obaveznom crnom plaštu sa jednom velikom mašnom, ne kravatom, nego mašnom vezanom i sa tim šeširom, sa ogromnim obodom, crnim šeširom. Da je on bio engleski glumac, verovatno bi ga zvali Sir ili Lord, kao Sir Laurence Olivier, ne bi ga zvali Čika Dobrica, ali mi smo ga tako zvali. On je bio gospodin. Bio je lep i u starosti, nekako muževan. Jelena Petković, visoka, lepa, prozračna, Dobričina ljubav u njegovim prvim beogradskim godinama. Jedina mu piše duga, nežna pisma dok leži u minhenskom sanatorijumu. Kasnije igraju u istim komadima. Na kraju on je Romeo, Jelena Julija. Venčavaju se godinu dana posle ove predstave. Ali taj brak će vrlo brzo zaći u dugu krizu kada Jelena naglo izgubi lepotu i uloge u pozorištu da bi bolesna, zaboravljena, završila život 1935. A što se tiče njegove glume, da li je glumio u životu? Pa jeste. Ali to je bilo jedno drugo doba. To je bilo jedno doba druge vrste glume. To je bilo doba glume na koturnama, znate. To je bilo doba plemenitog patosa na pozornici. I taj način igre koji je dominirao svetskom pozornicom, pa i našom, naravna stvar, taj način igre je njega toliko apsorbovao, toliko ga je opčinio da je on bio, čini mi se, na koturnama do kraja svoga života i nije se mogao od toga osloboditi kada je postao pozorište krenulo jednim drugim putem, takozvanim scenskim realizmom. Imao je jednu, neki su govorili manu, možda jeste to mana, jednu manu da govori malo empatično, malo podignutim tonom. A to je dolazilo verovatno otuda što je on u mladosti vrlo mnogo govorio stihove. Pa je posle i prozu, recimo prozu Bore Stankovića u Koštani kao Mitke, govorio kao da govori poeziju. A ta proza jeste, mislim da ćete se složiti, jeste poezija. Pa mislim da ova savremena scena ne bi mogla da shvati Dobricu onakav kakav je bio, ali mislim da svaki čovek sa sluhom da bi osjetio da je pred njim veliki glumac. Samo bi možda rekao da malo demode igra, ali u veličinu morao bi da prizna. Pa ja se sjećam prvo još 47. ili 8. ne znam kad je bila proslava njegova u Narodnom pozorištu i onda je igrao Mitketa. Onda sam ga gledala iz gledališta. Sećam ga se, a posle toga sam imala tu retku čast i da igram s njim, odnosno u radio drami Koštana, gde je on igrao Hadži Tomu, a ja sam kao student glume igrala Koštanu.
kako da vam kažem, mi smo svi bili uzbuđeni tada, se još uvijek je on bio pojam za nas, i glumce, i publiku, a mi glumci smo bili do te mere uzbuđeni, tremirani i obuzeti njime, a ne sobom. Da kad se setim toga, ja ne mogu uopšte da se setim šta sam ja radila tu i kako sam glumila i pevala. Ja se samo sećam kako je on stvarno uzbudljivo kad je govorio one tekstove, kako smo se mi u momentu izbacivali iz svojih uloga i slušali njega. Imao sam priliku, ja mislim da je to bilo negde 1948. godine po osnivanju Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Verovatno je radio hteo da, dok je on još u snazi, sačuva neki njegov direktno učestvovanje u programu Radio Beograda i napravili su jedno popodne emisiju poezije. Pošto on u to doba već tu poeziju nije govorio, onda je on pripovedao, pričao je. On imao jednu čuvenu pripovetku koja se zvala Majčino srce. Tad sam ja prvi put video njega uživo i kao glumac video tu njegovu interpretaciju. To je bilo nešto što je samo zahvaljujući poštovanju ličnosti davalo dovoljno ozbiljnosti kako smo mi primali. Jer je to toliko ostalo daleko iza nas i bilo nama kao glumcima koji počinjemo neprihvatljivo za, što se kaže, savremen način glume, da čovek, što kažu da nije bio disciplinovan, verovatno bi mu bilo smešno, čudno, neobično. Tu je bilo jako mnogo emocije, ali on bio toliko vešt da ja nisam mogao oceniti da li je ta emocija prava, tog trenutka doživljena, ili je to sećanje na emocije koje je unosio u tu pripovetku koja je bila, kažem, jako izrazito romantična, srcetrogatelna. Ja mogu samo da pretpostavim da su nekada žene plakale u gledalištu kad su slušali tu priču o majčinom srcu koje sin, da bi zloj ženi dokazao koliko je voli, vadi iz njenih grudi i nosi. I noseći to srce, trčeći da što pre ženi dokaže koliko je voli, on padne, srce iz ruke izleti, pokotrlja se po putu i čuje se glas: jesi li se uvredio, čedo moje? Romeo, Laert, Lir, Julije Cezar, Šajlok, ali pre svega Otelo. To je kruna Dobričinih šekspirovskih uloga kojima nije stigao da pridruži onu za kojom je toliko čeznuo, Hamleta. Svetislav Petrović piše 1921. Gospodin Milutinović je našao u Otelu verovatno najlepši uspeh svoje glumačke karijere. On je igrao s velikim naponom plahovite strasti, gnev i očajanja, umetnuvši u tu ulogu svu energiju i svu nežnost moćnog, tragičnog, lirskog temperamenta. Utisak takve igre je ogroman i publika vibrira u atmosferi velikih emocija i velikih apoteoza. Najveći Otelo je bio za svoje doba, a za mene lično, ja sam ga kao mlad čovjek gledao u toj ulozi, za mene lično bio, to je prvi utisak i taj prvi utisak čoveku ostaje trajno. Za mene i danas on bio najveći Otelo, iako bi po načinu svoje glume danas ne bi mogao da odgovara. Mladi željni znanja, raspitivali smo se o mnogim stvarima u glumačkoj umetnosti. Pa nam je Čika Dobrica davao neke savete i govorio nam neke stvari koje mi tada nismo ni razumeli dovoljno. Ja sam ga pitao kako je on spremao ulogu Otela. Njegova čuvena uloga sa onom čuvenom fotografijom. On kaže, 3 mesta, Brano. Kako 3 mesta? Govor pred senatom, krvi jago krvi i Dezdemona jesi li se Bogu pomolila. Pa dobro rekao, a ostalo? Na suflera.
ne godine, nego i decenije su prošle dok sam ja shvatio tu zakonitost strukture umetničkog izraza, bez obzira o kojoj se umetničkoj disciplini radilo. Dobričina soba, sačuvana u Beogradskom pozorišnom muzeju. Fotografije na zidovima, nagrade, lente, albumi. U kući je više boravio tek u poznijim godinama, kada ga je ophrvala bolest. Njegov svet bili su pozorište, Dorćolski alasi i Skadarlija. Sima Pandurović zabeležio je u politici 1937. Kada je jednom u predratnom Beogradu odigrao ulogu Selimbega, Dertlije, Sevdalije i Zulumčara u istoimenom komadu Svetozara Ćorovića, on je posle predstave nastavio po tadašnjoj Skadarliji svoj Dert i Sevdah i Zulumčarstvo po mehanama. Njegovi drugovi, također raspoloženi, javljaju piscu depešom u Mostar da je Dobrica posle Zulumčara počeo činiti Zulum po Skadarliji. A pisac, opet depešom, odgovara našem umetniku: Zulumčaru, zulum čini, pisac plaća, ić ne brini. Ja ga vidim sa svetle strane i želim da ga vidim sa svetle strane. A ako je on već legenda, onda ja želim samo da se setim njegovih svetlih strana. A dajte mi čovjeka koji nema i tamne i svetle strane. Takav čovjek ne postoji. E pa onda pustimo njegove tamne strane ukoliko ih je imao. Međutim, Dobrica je imao vrlo malo tih tamnih strana. Jedina tamna strana njegovog života je bilo što je voleo ljude, a samim tim voleo je i kafanu. A kafana je kafana, ona ga je vukla i na alkohol. A onda kad je bio pod alkoholom, umeo i da napravi tako neke svoje ekscese, znate li. Ali je voleo kafanu, jer po mome mišljenju kafana, tu vam je narodni parlament. Mnoge plemenite stvari su izlazile iz kafane. On je voleo ljude, živeo je za ljude, znači da je bio dobar i plemenit čovjek. I nisam čuo da je se neko požalio o Dobrici kao ličnosti i kao čovjeku. Prema tome, ako ste me pitali za tamne strane, tek ne bi želeo ni da spomenem, a pogotovo za jednoj takvoj legendarnoj ličnosti kakav je Dobrica. Vronski u Ani Karenjinoj. Igra Aninog ljubavnika najpre 1911. pa 1928. U prvoj predstavi Ana je Marija Taborska. Bila je proslava Mare Taborske i on je igrao Vronskog. Ispred zavese pre početka, ja sam odmah imala početak, nekako deca ona koja se igraju tamo u salonu, i najedanput je išao jedan izvanredno lep mlad čovjek u uniformi, a ja sam već dosta znala glumaca, pa sad jedanput mislim, ko je ovo glumac? I stalno sam uviljila, ne mogu da prepoznam, međutim, kad je progovorio, prišao je Mariji Taborskoj, pozdravio i tako dalje, onda ja najedanput mislim Čika Dobrica. Za mene je Čika Dobrica bio star čovjek. Ja ne znam koliko tada imao godina, ali ja sam bila mala i onda ljudi od 30 godina za mene su bili stari. Posle te moje scene ja sam stala u jedan portal i ništa nisam zapamtila, ali do ovog dana zapamtila sam samo jedne krupne, crne, užarene oči i mladalački pogled. I ništa od te predstave nisam zapamtila. Milan Predić piše 1923.
Glumci kao on imaju zadovoljstvo gledajući u prošlost da im se u uspomeni sliva stvarnost dana i varka pred rampom. Ja verujem da Dobrica ne ume da razlikuje jedno od drugog. On je hteo da živi i slučajno je živeo na pozornici, ili bolje, i na pozornici. Ja mislim da je on izvan scene bio običan čovjek, ali je bio Dobrica. Dobrica, obični Dobrica, bio je onakav kakav je bio, a mogao je izgledati kao da glumi. To što on navuče pelerinu, što metne onaj svoj šešir sa širokim bobodom, što veže onu rasvetanu maštu, da što pozdravi rukom i onim divnim svojim glasom, jer da to je njegov glas, to je njegov pokret, to je njegov način oblačenja, to je on, to je njegova ličnost. Prema tome, ja ne bih rekao da je glumio van pozornice, ali bih rekao da je bio drugčiji od drugih ljudi van pozornice. Među retkim sačuvanim filmskim zapisima o Dobrici Milutinoviću, ovaj je verovatno najstariji. Snimljen je za čuveni Novakovićev žurnal 1924. ili 25. na jednoj dobrotvornoj fudbalskoj utakmici između timova Beogradske drame i opere. Sudio je dr. Branko Gavela, koji se također vidi u jednom kadru. Sve ostalo govori film. U privatnom životu on je bio predivan. On je svakome želeo da pomogne. Svakome je činio sve što je mogao da čini. On je išao, ako je bilo potrebno, tada postoji jedna priča kako zove da Predić se za 100 dinara, kako zove, cenkao sa glumcima i on bi uvek išao i svakome svome, kako zove, kolegi, i ne samo kolegi, nego i tehničkom osoblju, borio se da dobije neki veći honorar nego što mu je Predić nudio. Cveće, mesečina, zamirisale devojke, a sin poletea. Sve što iskaja, sve ima ja. Atove, puške, sablje, žene. Koju devojku ne pogledaja, samo njoj ne kose ne zamrsija i usta celivaja. Ja sam ga prvi put u stvari čuo i video u Kragujevcu prilikom jednog gostovanja u Koštani. Igrao je Mitka. I pravo da vam kažem, kao mlad glumac, ovako malo mi je smetalo jedno 3-4 minuta ta njegova patetika, romantika, a posle 3-4 minuta svi drugi su mi smetali sem njega. On je za 3-4 minuta zagospodario i scenom i gledalištem. A ovo ostalo sve oko njega nešto bilo sitno, malo, usitnjeno.
dok je on meni ličio na jednog velikog svetskog slikara koji je jarkim bojama u jednom potezu, u jednom dahu završavao svoju sliku, svoje portrete, svoje likove. Gledala sam ga prvi i posljednji put kad je igrao Mitketa u Koštani, kad je slavio svoj jubilej, 50 godina rada. I to je za mene jedan od najvelelepnijih i najpotresnijih doživljaja u pozorištu. Gledalište je bilo ispunjeno do posljednjeg mesta, krcato je bilo. Mi smo stajali, ja se sjećam da sam stajala u parteru naslonjena na zid. Bukvalno sam stajala na jednoj nozi. To je bilo jedno takvo ogromno slavlje. Ja sad ne bih mogla da kažem kako je on igrao. Samo znam da sam sve vreme bila negde na nebu. Od ushićenja, možda je neko i bolje igrao tog Mitketa od njega, možda je Čika Voja Jovanović igrao bolje, koji je tada igrao u pozorištu sve vreme. Ali to što je to bio Dobrica, što je to bio pojam, to je na sve nas ostavilo neverovatan utisak i sećam se da je aplauz trajao u beskonačnost i da smo svi plakali. Jer smo osjećali da je pred nama nešto veliko što nestaje. I sećam se da je Nevenka Urbanova meni rekla, kaže, vi sad njega gledate, tako je rekla, kada su umorne zvezde njegove galaksije, čiji sjaj iščezava. I ta naša velika glumica, Nevenka Urbanova, kasnije je zapisala o Dobrici ovo, ja ću to sada pročitam. Bio je to glumac sa nekom svemirskom pozlatom. Glumac kome su bogovi dali da podeli, a on sve zadržao za sebe. Lepotu lika, glasa, pokreta, pojavu, plemenitost i vulkanska osjećanja. Bio je to posljednji veliki romantičar glumac, koji je scenu u olujne prostore pretvarao. Sa njim otišla je cela jedna epoha romantičarskih zanosa, raskošnih osjećanja, bistrih potoka, reka, svetkovina. Popče, govorio je Čika Voji, koji je u alternaciji igrao Mitka, Čika Voja Jovanović. Duša od čoveka. Popče, molim te, gledaj moj četvrti čin. Taj četvrti čin je za Dobricu bila jedna posebna predstava. I tačno ono što je rekao za Otela, ostalo na suflera. Ali četvrti čin, to je bio ceo njegov život satkan u jednom trenutku. Bio je Mitke prosto zato što je on bio Mitke. Tako kako je on govorio Mitkove monologe, mogli ste da mislite da je sad došao, da je to sve u Vranju i da je to baš on. Tako kako je nosio svoj džemadan preko ramena, kako bi seo, kako je pogledao u Koštanu, kako je uživao u tom pevanju. Kakav je bio njegov posljednji čin, kad hoće to jadnoj Koštani filozofski da kaže šta je život. Kako je to Čika Dobrica govorio, to je bilo... Samo je Čika Dobrica tako govorio. Ovo je priprema za jubilarnu predstavu Stanoje Glavaš. To ljubo mora da bude mnogo čvršće nego što ti da. Tako, da možemo ponoviti? Da ponovimo. Da ponovimo. Srećno. Odavde. Molim? Ja mislim da je veličina Dobričine igre i glume u tom jednom totalnom spajanju svoje ličnosti i lika koji tumači. On je kao ličnost bio ogroman, veliki.
jedna gromada. A i likove koje je tumačio bili su veliki, gromadni. On ih je potpuno, totalno identifikovao. Tako da čovjek gledajući Dobricu, on vidi lik koji on tumači, gledajući taj lik, on vidi Dobricu, jer to je jedno te isto i to se može igrati samo tako i nikako drugčije. Ja se sjećam jednog susreta sa njim. Ja sam bila student dramskog studija i igrala sam neke uloge u Narodnom pozorištu, bila sam honorarni član i otišla sam da primim honorar u računovodstvo Narodnog pozorišta i odjedanput se pojavljuje Čika Dobrica. Ja sjećam se ko sad, bilo je neko lepo sunčano vreme, neki divan dan, on je bio u nekom sakou kariranom, sa tom svojom obaveznom crnom mašnom, sa tom svojom lavovskom sedom glavom, bio je jako lep. I ja sam nekako spontano se digla i prišla mu i napravila jedan pokret, verovatno sam htjela da mu poljubim ruku. A on je osjetio taj moj poriv i preduhitrio me. I onda je onako blago, elegantno uzeo moju ruku i kao jedan pravi džentlmen poljubio mi je ruku. Ja sam bila i ushićena i zbunjena. Tako da mi je to jedna lepa uspomena o Dobrici. Za mene, iz ove naše današnje perspektive, Dobrica je legenda. Legenda i našeg pozorišta, legenda i doba u kome je živeo i koga više nema, i legenda naroda iz koga je potekao i kome je radio, živeo, delovao i kome se do kraja života odužio. Prema tome, za mene je Dobrica danas već legenda. Ima jedna lepa ruska poslovica. Za takav talenat, kakav je posjedovao Dobrica, kažu Rusi, to je bio talenat po milosti Božijoj. To je ličnost kada se Božja dobrota i Božja milost izruči na jednoga čoveka i napravi ga potpuno kompletnog i po svojoj spoljašnosti i po svojoj unutrašnjosti. U svojoj 72. godini Čika Dobrica se ne odvaja od scene. Zatekli smo ga na probi Gorskog vijenca. Odsutne, sve mi jedno biva. Ja sam noćas grdan san vidio. Sve oružje svoje zmade. Besno mi se otići ne može bez neke bratske poginje, jer kad god sam takav san gledao, pripravlja sam što mrcu krve. Posljednji put Dobrica je bio na sceni 1952. u Novom Sadu kao Šajlok u Mletačkom trgovcu. Od Beogradske pozornice oprostio se 29. novembra 1951. malom ulogom kneza Bajka u Gorskom vijencu. Preminuo je slomljen boleštinama u noći između 17. i 18. novembra 1956. Mi smo odlučili u Narodnom pozorištu da se izloži u onom ulaznom foajeu između 8 ujutru i 11 sati. Međutim, u 11 sati je bila toliko velika masa sveta pred pozorištem da smo pomerili za 2 sata. Pa smo opet pomerili za 2 sata, pa opet pomerili za 2 sata, pa opet pomerili za 2 sata, sve do pred ponoć. I onda kad smo zatvorili velika vrata u pozorištu, pred pozorištem je bila velika masa sveta. Ali u toj masi nije bio samo stari Beograd. To su bili mladići i devojke koji ga nikad nisu vidjeli na sceni, koji su znali samo to ime i koji su išli za tim imenom i umeli da plaču zbog toga što je pred njima
mrtav Dobrica Milutinović, koga nikad kao glumca nisu vidjeli, pa neki možda ni na ulici. Toliko je bila ta legenda velika. I ovaj kamen zemlje Srbije, ko pređe suncu dere kroz oblak, sumornog čela mračnim borama ove kolečnosti priče dalekoj, pokazujući nemom mimikom obraza svoga raste duboke. Vekova tamnih to su tragovi, te crne bore mračne pećine, a kamen ovaj, ko piramida što se iz praha diže u nebo, kostiju krsnih, to je gomila što su borbi protiv dušmana, dedovi tvoji voljno slagali, lepeći krvlju srca rođenog, mišica svojih kosti slomljene, da unucima spreme busiju, oklence nekad smelo preziruć, dušmana čeka čete grabljive. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom će stupit možda poganom. Drzneš li dalje, čućeš gromove, kako tišinu zemlje slobodne, sa grmljavinom strašnom kidaju, razumećeš ih srcem strašljivim, što ti sa smelim glasom govore, pa ćeš ostenja tvrdom kamenu, brijane glave, teme telavo, u zanosnome strahu lupati, a jedan izraz, jednu misao čućeš u borbi